Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx daaih doqc gouv bun mienh muoz-doic mbuo muangx orqc. Ih zanc mv diuh gouv naaiv heuc Mbuangh Hnyouv Waaic. Yie naaiv mingh muangx gouv duqv aqv. Zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo gorngv maaih norm laangz, maaih buonc mienh nor, maaih dauh auv-guaav. Ninh guaav daaih lauh haic aqv. Ninh nyei dorn duqv i buo hnyangx hnangv, ninh nyei nqox ziang naaic ndortv mi'aqv. Ninh mbuo i dorn-maac oix zuqc doz doz naanc naanc nyei yiem. Zoux gau ninh nyei dorn yaac hlo benx houh saeng duqv 20 hnyangx aqv. Ninh nyei maa ziouc gorngv duqv auv daaih bun jienv ninh nyei dorn. Ninh nyei mbuangz naaic se maiv zeiz haaix ndau mienh, se benx zuqc juangc laangz mienh. Ninh gorngv auv daaih bun jienv ninh nyei dorn maiv nangc lauh hnangv, ninh nyei dorn yaac zuqc hungh jaa heuc mingh zoux baeng mi'aqv. Wuov zanc aqv, ninh ganh oix zuqc yiem caux ninh nyei mbuangz i dauh hnangv. Ninh nyei mbuangz se benx zuqc yietc dauh mienh lueic mienh, maiv oix zoux gong, ndorm-hmuangx nyei gong yaac maiv oix zoux, kungx deix bueix njormh hnangv. Ninh bueix zuov jienv ninh nyei maa-buoc zoux bun nyanc. Lungh ndorm yaac jiez sin aanx. Ninh jiez sin daaih nyanc liuz lungh ndorm yaac maiv mingh liangx-ndeic. Ninh nyanc liuz lungh ndorm nor, ninh ziouc mingh ninh nyei zien maa nyei biauv wuov nziaauc aqv. Mingh nziaauc taux hitv deix hmuangx nyanc lungh hmuangx nyei ziangh hoc cingx daaih aengx nzuonx daaih. Ninh nyei maa-buoc aqv, hnoi-hnoi zungv oix zuqc mingh ndeic zoux gong. Ninh nyei maa-buoc naaic benx yietc dauh mienh jienh mienh. Ninh nduqc dauh auv-guaav hnangv baac ninh mingh fioux liangx-ndeic taux siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc yaac siou daaih duqv camv hnangv laangz zaangc mienh wuov nor. Ninh se benx zuqc yietc dauh mienh gatc mienh. Siou gaeng-zuangx nzuonx daaih ninh liouh deix gaux nyanc hnangv. Zengc njiec wuov deix ninh dorh mingh maaic. Ninh hnangv naaic nor zoux daaih duqv camv hnyangx haic aqv. Zoux gau ninh cingx daaih haih maaih nyaanh tengx ninh nyei dorn gorngv duqv auv daaih. Mv baac ninh corc se aengx maaih nyaanh siou jienv nyei. Ninh nyei mbuangz yaac daaih hnangv naaic nor lueic, nyanc liuz bueix, nyanc liuz bueix, lemh ninh ganh nyei lui-houx yaac lueic maiv zoux. Maaih hnoi nor, ninh nyei lui-houx zuqv la'hlopv daaih camv haic aqv. Ninh ziouc oix heuc ninh nyei maa-buoc tengx ninh nzox aqv. Ninh nyei maa-buoc ziouc gorngv mbuox ninh gorngv, Lui-houx naaic oix zuqc mbuo ganh nzox. Heuc domh mienh nzox naaic, hnangv naaic zoux maiv kuv. Ninh nyei mbuangz muangx haiz liuz, ninh nyei mbuangz ziouc butv qiex daaih, ziang naaic nzuonx ninh ganh nyei zien maa wuov mingh. Ninh ziouc gox zongc ninh nyei zien maa. Ninh ziouc gorngv mbuox ninh nyei zien maa gorngv, ninh nyei maa-buoc naaic waaic haic, hnangv haaix nor hnangv haaix nor waaic. Ninh nyei zien maa yaac maiv njaaux ninh nyei sieqv zoux longx nyei sic, corc se njaaux ninh nyei sieqv zoux waaic zoux maiv benx nyei sic hnangv. Ninh nyei zien maa mbuox ninh gorngv, ninh nyei maa-buoc naaic maaih jiem maaih nyaanh camv haic. Hnangv gorngv ninh nyei sieqv duqv daaih nor, ninh nyei sieqv yaac njien-youh maiv zuqc zoux gong aqv. Ninh nyei zien maa hnangv naaic nor mbuox liuz ninh, ninh ziouc nzuonx ninh nyei maa-buoc nyei biauv daaih. Ninh ziouc da'eix zoux longx aqv. Ninh ziouc zoux jienh nyei, lai-hnaangx yaac zouv, ninh ganh nyei lui-houx yaac zoux. Ninh nyei maa-buoc buatc ninh nyei mbuangz tiuv yienc eix leiz longx daaih, ninh ziouc haiz a'hneiv haic aqv. Yiem gau taux cietv hlaax saeng-cietv, ninh nyei maa-buoc oix mingh wuov miuc buov hung gengx miuc-mienv. Ninh nyei mbuangz ziouc jiez sin nziouv nyei daaih, zouv lai-hnaangx beu njuov lo haaix aqv. Weic zuqc ninh nyei maa-buoc oix mingh naaic norm miuc naaic, se leih biauv go nyei, oix zuqc yangh jauv mingh hitv deix lungh aanh maanz cingx daaih haih nzuonx duqv taux biauv daaih. Ninh nyei mbuangz ziouc beu njuov daaih bun ninh nyei maa-buoc dorh mingh nyanc ndaamv-jauv nor. beu juov nyei ziangh hoc aqv. Ninh nyei mbuangz ziouc zorqv ndie-laengc daaih zorpc jienv. Ninh nyei mbuangz ziouc beu daaih bun jienv ninh nyei maa-buoc dorh jienv mingh aqv. Ninh nyei maa-buoc gengh se a'hneiv gau, gorngv ninh nyei mbuangz naaic ndongc naaic nyei hnamv ninh, jiez sin yaac nziouv daaih zouv lai-hnaangx, aengx zoux njuov daaih beu jienv bun ninh dorh mingh nyanc ndaamv-jauv. Naaic norm miuc naaic se yiem wuov jiex zorng-ningv go nyei. Naaic norm hnoi se maaih mienh camv dauh nyei mv baac mingh naaic norm miuc buov hung gengx miuc-mienv. Ninh nyei maa-buoc yangh jienv jauv mingh mingh gau kuonx daaih, ziouc buatc maaih norm laangh dingh nor yiem wuov. Ninh ziouc bieqc naaic norm laangh dingh mingh hitv kuonx. Yiem wuov hitv dangh kuonx nor maiv nangc lauh, ninh ziouc aengx jiez sin daaih mingh aqv. Ninh mungh ndongv daaih ziang naaic la'kuqv ninh nyei juoh-beu an jienv wuov laangh dingh mi'aqv. Dangh hnangv maiv nangc lauh, ziouc maaih dauh mienh nor bieqc naaic norm laangh dingh daaih hitv kuonx. Naaic dauh mienh naaic se zeiz ninh nyei mbuangz nyei zien maa. Ih hnoi naaiv ninh nyei mbuangz nyei zien maa mv baac mingh naaic norm miuc buov hung gengx miuc-mienv. Ninh bieqc naaic norm laangh dingh daaih, ninh ziouc buatc naaic beu ga'naaiv aqv. Ninh ziouc oix hiuv gaax naaic beu ga'naaiv naaic haaix nyungc, ninh ziouc mingh zorqv daaih mangc aqv. Ninh mangc longx deix ziouc zieqv duqv aqv, gorngv naaic beu ga'naaiv naaic se ninh nyei sieqv nyei. Weic zuqc naaic beu ga'naaiv naaic dongh longc beu wuov kuaaiv ndie naaic congx jienv congx nyei. Naaic kuaaiv congx naaic se ninh ganh congx daaih. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv naaic beu ga'naaiv naaic gengh zien zeiz benx ninh nyei sieqv nyei aqv. Ninh ziouc koi gu'nyuoz mangc aqv. Ninh ziouc koi daaih buatc benx yietc beu njuov nor. Naaic norm ziangh hoc naaic ninh yangh jauv go daaih, yaac gengh haiz hnyouv sie haic. Ninh ziang naaic zueiz jienv yiem naaic norm laangh dingh nyanc naaic deix njuov aqv. Nyanc nzengc naaic deix njuov mingh maiv nangc lauh, ninh nyei zien maa ziang naaic yiem naaic norm laangh dingh daic naaic mi'aqv. Maiv nangc lauh hnangv, laangz zaangc mienh ziouc daaih buatc aqv. Mv baac laangz zaangc mienh yaac maiv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv naaic dauh mienh se zuqc ndie laengc daic. Ninh mbuo se laaic duqv ninh ganh daic weic laaix ninh ganh nyei buonv-sin baengc hnangv. Yietc laangz mienh yaac maiv maaih haaix dauh hiuv duqv. Mv baac ninh nyei sieqv se hiuv duqv gorngv ninh nyei maa naaic daic se weic laaix zuqc ninh ganh doc daic. Ninh haiz hnyouv mun daaih longc qaqv nyei nyiemv aqv. Ninh nyei zien maa daic mingh yaac oix zuqc ndortv ga'ndiev deic nyuoqc aqv. Ninh mingh taux ga'ndiev deic nyuoqc, mingh taux yiem lorh mengh hungh nyei nza'hmien maengx. Ninh ziouc naaic gaax yiem lorh mengh hungh, weic haaix diuc ninh yaac oix zuqc daic nziouv, weic haaix diuc ninh daic mingh ninh yaac oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Yiem lorh mengh hungh ninh ziouc koi sou mangc aqv. Yiem lorh mengh hungh ziouc cau hmien daaih nqaeqv nqaeqv nyei kaatv gorngv, Meih maiv hiuv duqv, meih nyei sieqv ninh zorqv ndie-laengc dapv jienv njuov gu'nyuoz. Ninh hnamv oix doc ninh nyei maa-buoc daic. Ziangh hoc maiv benx, meih ziang naaic mingh nyanc zuqc, meih cingx daaih oix zuqc daic nziouv. Meih njaaux meih nyei sieqv zoux maiv benx, zoux maiv longx nyei sic, meih cingx daaih oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Meih corc se maiv hiuv duqv. Yiem lorh mengh hungh ziouc aengx gorngv, Maiv dungx gamh nziex lorqc, maiv lauh, jiex baac hnyangx hnangv, yie mv baac mingh zorqv meih nyei sieqv daaih yiem caux meih aqv. Wuov nzunc aqv, haeqv ninh gueic njiec wuov mingh, baaix nyei baaix, tov nyei tov yiem lorh mengh hungh aqv. Ninh tov yiem lorh mengh hungh gorngv, ninh oix tov faaux gu'nguaaic baamh gen yietc nzunc mingh. Ninh oix mingh njaaux yietc nzunc ninh nyei sieqv. Maiv hnangv naaic nor, ninh nyei sieqv zoux dorngc daaih, ninh yaac aengx maaih zuiz gauh hlo aqv. Yiem lorh mengh hungh korv-lienh daaih, yaac aengx laengz bun ninh faaux gu'nguaaic baamh gen yietc nzunc. Gu'nguaaic baamh gen, ninh nyei sieqv ziouc zueiz jienv ninh nyei maa nyei zouv wuov nyiemv. Ninh zueiz jienv wuov nyiemv nyiemv gorx ziang naaic la'kuqv m'njormh mingh. Ninh ziouc mbeix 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 buatc gorngv ninh nyei maa daaih lorz ninh. Ninh buatc ninh nyei maa zuqc limc ndoh jienv buoz ndoh jienv zaux nyei. Ninh nyei maa ziouc nyiemv mbuox ninh gorngv, Naaiv yietc zungv se weic laaix meih zoux cuotv daaih. Gorngv hnangv meih maiv goiv yienc meih nyei eix leiz daaih zoux longx nyei sic nor, jiex baac hnyangx hnangv meih yaac oix zuqc ndortv ga'ndiev deic nyuoqc caux jienv maa. Ninh nyei sieqv ziouc hnangv naaic nor haiz liuz, ziouc jai yietv nqaaix ninh nyei sieqv ziang naaic biatc dangh nyie daaih. Ninh yietc sin cuotv hanc daaih ndorn ndaetc nzengc, la'kuotv mbokc-mbokc nyei. Ninh yietc binc hnamv yietc binc nyiemv. Ninh hnamv gorngv ninh zoux maiv benx nyei sic. Ninh hnamv oix douc ninh nyei maa buoc daic, ziangh hoc yaac maiv benx, ziang naaic douc zuqc ninh ganh nyei zien maa daic. Ninh gengh se maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux aqv. Ninh nyei maa yaac gorngv maiv lauh ninh oix zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Hnangv naaic nor, ninh yaac oix zuqc tiuv yienc hnyouv daaih zoux longx nyei sic hnangv. Yiem naaic daaih ninh ziang naaic maiv doic zoux hnyouv waaic aqv. Haaix nyungc gong ninh yaac zoux nzengc. Ninh goux mangc ninh nyei maa-buoc longx gau, maiv bun ninh nyei maa-buoc mingh liangx-ndeic, heuc ninh nyei maa-buoc yiem biauv hnangv. Ninh ganh mingh liangx-ndeic, mingh nzuonx daaih wuov biauv nyei gong ninh yaac zoux nzengc, maiv bun ninh nyei maa-buoc zoux aqv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv.